Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeraq nutarsarneqaleruttorpoq. Atuarfiup nutarterneqarnera ullumikkut sanaartornermi piumasaqaatit nutaajunerpaat malillugit naammassineqassasoq atuarfiup pisortaa Brian Jespersen oqarpoq. Silaannarissarfiit innaallagiatortut inini atuarfiusussani tamani atorneqassapput. Sanaartornermi piumasaqaataanngilaq, kisianni uagut maani piumasarisimavarput. Tasiilami akerliussutsimik takutitsisut aamma takusaqarfigissallutigit ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qinersineq marsip 11-ani pisoq qinersineriinnaanngilaq. Siusinnerusukkut Inatsisartuni ilaasortaasimasut 18-it maanna Inatsisartuniikkunnaareeraluarlutik suli akissarsiaqarput. Inatsisartuni ilaasortarsoraarsimatillugu kingoraartinneqarnermut akissarsiaqarnissamut pisinnaatitaalertarpoq. Qaammatit pingajuat avillugu issiasimalernermi kingoraartinneqarnermi akissarsiassanik katersinerat aallartittarpoq. Ukiulli ilaasortaaffii naapertorlugit akissarsiassai aalajangerneqartarput. Siumumeersoq Doris Jakobsen Jensen Inuit Ataqatigiinneersorlu Peter Olsen. Inatsisartut tigoortumik sulinissatsinnut tamatta piffissaqarnerorumalluta. Sivisunerpaamik akissarsiaqartussat akornanniipput. Marluullutik ukioq naallugu qaammatit tamaasa 38.150 koruuninik akissarsiaqassapput. Tassa ukioq naallugu katillugit 457.800 koruuniullutik. Tamanna KNR-ip allagaatinik takunninneratigut paasineqarpoq. Inatsisartunut ilaasortaasimasut allat takusaqarfigeriartigit. Doris Jakobsen Jensen aamma Peter Olsen qaammatini 12-ini kingoraartinneqarnermut akissarsiaqarput. Mikissuk Thomassen qaammatini 10-ni, Jess Svane qaammatini 7-ni ullunilu qulingiluani. Ukiup affaani akissarsiaqartussat tassaapput Mala Høy Kúko, Karl Tobiassen, Kristian Jeremiassen, Knud Mathiassen kiisalu Eqaluk Høegh. Qaammatini pingasuni Hans Peter Poulsen aammalu Kalistat Lund. Inatsisartut sinniisorisimasaat aamma saariartigit. Ilaasortap taarserneratigut sivisuumik sinniisoqarsimagunik sinniisussaat aamma kingoraartinneqarnermut akissarsiaqarnissamut pisinnaatitaaffeqarput. Malittarisassat naapertorlugit sinniisuunermi ullut arfineq-pingasukkaarlugit ullormik ataatsimik katersiffigisarpaat. Sinniisussallu ima katersaqarput. Sinniisuusimasut ulluni ima amerlatigisuni kingoraartinneqarnermut akissarsiaqassapput. Jens Christian Therkelsen ullut 135, Dennis Mikaelsen ullut 132, Agathe Fontain ullut 111, Najaaraq Møller ullut 84, Adam Christensen ullut 41, Juliane Enoksen, Edvard Aronsen Nielsen, Inatsisartut inissisinnaanerput. Edvard Nielsen Aronsen ullut 22. Inatsisartuni ilaasortaajunnaartup minnerpaamik qaammatini pingasuni annerpaamillu qaammatini 12-ni kingoraartinneqarnermut akissarsiaqarsinnaavoq. Tunumi innuttaasut ulluinnarni atugassarititaasut pillugit nunatta sinneranut tunulliunneqartutut misigisimapput. Tamanna akerliuffigalugu inuit 600 missaasa peqataaffigisaannik Tasiilami ippassaq akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Tasiilami akerliussutsimik takutitsisoqarmat soorlu uani takusinnaasassitut inuppassuit peqataanerat aaqqissuisut qujamasuutigaat. Akerliussutsimik takutitsineq aaqqissueqataasup Ittimanngiiu Jensen Biancup iluatsilluarneqarpaa. Inuppassuit peqataanerat nipitit annillugit uagut aamma tusaasaqarluta sunaana innuttaasut oqariartuutigerusunneraat, peqataasoqarluarneranilu takutitsinerat ersarittorujuuvoq. Pisortat suliffeqarfiutaasa assigiinngitsut Tunumi ingerlanerlunnerat soorlu Kitaaniit Tunumullu angallassinerup kipiluttunartuarnera, internettikkut attavilunnera, meeqqat atuarfianni ilinniartitsisussaaleqineq, inissaaleqineq, suliffissaaleqineq, ilinniarfeqannginnera. Allallu Tasiilami akerliussutimik takutitsinermi aaqqissueqataasut naammaginagu oqariartuutigaat. Inuit 600 missaat akerliussutimik takutitsipput. Naammaleqaaq ilaatigut tamanna oqariartuutigineqarpoq. Tunulliunneqartarnerup kingunerisimasai illoqarfimmi ineriartornerup unissimanerat tullusooq ittoq, inuit oqariartuutigivaat. Tunumi ineriartorneq sutigut tamatigut unittooqasoq Tasiilami akerliussutimik takutitsinermi aaqqissueqataasut isumaqarput. Akunnittarfiutilik Miki Nikolajsen tamanna pillugu Qanoruumut sisamanngormat ima oqarpoq. Oqartarpugut naammaleqaaq, oqartarpugut ikke afvikling, men udvikling. Taanna tikinnaatsaapparput tuaatsaanitsa Tunumut. Tamaaniippugut aamma. Ippassaq oqalugiaqattaartoqarnerani Tasiilami innuttaasut suut oqariartuutigineruneraat Itti Mangiu Jensen Bianco ima oqarpoq. Internettikkut, pilersorneqarnikkut, sanaartornikkut, ilinniarfeqannginneq taakku eqqaaneqarput. Tunumi innuttaasunut atugassarititaasut assigiinngitsut piffissami qaninnermi iliuuseqarfigineqarnissaat ilimagineqanngikkaluartoq akerliussutsimik takutitsineq politikkerit suliffeqarfiillu tusaaniassagaat Itti Mangiu Jensen Biancop neriuutigaa. Arlaannik susoqarpa tassa qujanassaaq, suut tamarmik aaqqinnissaat takorluunngilarput kisiannili pitsaanerusumik siuarsarneqarnissaa Tunup ujartorlutigu. Tasiilap eqqaanilu nunaqarfinni innuttaasut 2500-inik amerlassuseqarput. Maanna nunani allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut Kinap Kalaallit Nunaat pillugu isummernera siulliullugu tusagaqarfigissavarput. Danmarkip nunanut allanut ministeria Lars Løkke Rasmussen Kinami illoqarfiit pingaarnersaanni Beijingimi pisortatigoortumik tikeraarpoq. Tikeraarnerminilu Kinap nunanut allanut ministeria Wang Yi ataatsimeeqatigaa. Kalaallit Nunaannut tunngatillugu Danmarkip naalagaaffittut killeqarfii Kinamit tamakkiisumik ataqqineqartut Kinap nunanut allanut ministeria oqarpoq. Happen, something could happen with Greenland, I'll be honest. USA-p præsidentiata Donald Trumpip Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu qaammatini kingullerni kimigisernerata kingorna Kina taama nalunaaruteqarpoq. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat aqulerniarlugu sakkutuulersornermik atuisinnaaneq mattunnagu oqaatiginikuuaa. Kalaallit Nunaata Danmarkip ataani inissisimanerata ataqqineqarnissaata oqariartuutigineqarnerata saniatigut Kinap EU-mik oqaloqateqartarnini suleqateqarninilu nukittorsarniaraa Kinap nunanut allanut tunngasuni ministeriata Lars Løkke Rasmussenimik ataatsimeeqateqarnermini ilaatigut aamma oqaatigaa. Katuullit amerlasoorpassuit takusinnaasatsitut Vatikanimi sapaatiummat katersuupput. 69-immi ukiullip Paavi Leo XIV-iata sapaatiummat pisortatigoortumik naalagiaqatigiinnikkut ilagiit katuullit qullersaatut sulinini aallartippaa. Paavitut nalliuttorsiorpaluttumik ivertinneqarnera 250.000-init peqataaffigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Paavi Leop XIV-iata kristumiut kiisalu allanik upperisallit sinniisaat ullumi naapippai. Paavip ataatsimoornissaq sulissutigissallugu oqaatigaa. Qaaqqusaminullu ilaatigut ima oqarpoq. In un mondo ferito dalla violenza e dai conflitti, ognuna delle comunità qui rappresentate reca il Nunarsuarmi nakuusernermik akerlerissutigineqarnermillu ikilerneqarsimasumi inuiaqatigiit sinnerlugit maaniittusi ilisimassuseq misigeqatiginninneq pimoorussinerlu atorlugit nunarsuarmiunut angerlarsimaffitsinnullu illersuinissamut tunniussaqartarpusi. Qularinngilara isumaqatigiissinnaagutta politikki isummallu suliniarnermi tunngavigisartakkat iperarsinnaagutsigit sorsunnermut naaggaarsinnaasugut eqqissinerlu akuersaarlugu. E sì al disarmo. Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeraq nutarsarneqaleruttorpoq. Maniitsormiut allallu soqutiginnittut atuarfimmut arfininngormat paasisassarsioriartornissamut periarfissinneqarput. Atuarfik Kilaaseeraq 2022-mi oqoqarnera pissutigalugu atuarfittut atorunnaarneqarpoq. Sanasunit kingorna nutarsarneqalerluni. Atuarfiup pisortaa siulersuisuilu arfininngormat tamanut ammasumik qaaqqusipput. For at fjerne al skimmelsvamp, så bliver skolen totalt renoveret. Atuarfiup oquerunnissaa anguniarlugu tamakkiisumik nutarterneqassaaq. Atuarfik tamaat piianngikkaluarlugu nutaamillu atuarfiliunngikkaluarluta. Kisiannili piiaasaagut qarmagartai pitorngillu atoqqittussanngorlugit. Maniitsumi Atuarfik oqallisaangaatsiarnikuuvoq. Innuttaasunit ataatsimiisitsinerit pisarnikuupput. Paatsuugassaanngitsumik nutaamik atuarfiliortoqarnissaa piumasarineqarnikuugaluarpoq. Atuarfiullu pisortaata ullumikkut takutikkusuppaa nutarterilluni sanaartornissaq aaqqiissutissaq ajunngitsuusoq. Man sparer 100 millioner på, at man genbruger de gamle mursten. 100 millionit koruunit sipaarneqassapput, qarmakkat toqqavitoqqallu atoqqinnerisigut. Taamaammat assiginassavaa soorlu nutaamik atuarfittaarneq. Taamaallaat aningaasat atorneqartut ikinnerungaatsiassallutik. Neriukkaluarama innuttaaqatigut amerlanerusut takkutissasut. I den side. Og klasseværelset i den side. Margrethe Storch Egede Atuarfik Kilaaseeqqami 2008-mili ilinniartitsisuuvoq. Atuarfiup 2022-mi matuneqannginnerani piffissaq kingulleq eqqaamavaa silaannalunnera aammalu atuartut sulisullu napparsimakulanerat. Maannalu nutarterneqarnera isigaa. Ukiorpaaluit najoreerlugu iserlugu qisuit natit allat, WC sorpassuit piiarneqarsimasut eqqumiilaarpoq. Kisianni nuanneq eqqortoq takullugu. Atuarfiup nutarterneqarnera ullumikkut sanaartornermi piumasaqaatit nutaajunerpaat malillugit naammassineqassasoq Brian Jespersen oqarpoq. Faktisk bedre end de byggekrav, der er på nuværende tidspunkt. Ullumikkut sanaartornermi piumasaqaatiniit ajunnginnerusumik naammassineqassaaq, silaannarissarfiit innaallagiatortut inini atuarfiusussani tamani atorneqassapput. Sanaartornermi piumasaqaataanngilaq, kisianni uagut maani piumasarisimavarput. Atuarfiup nutarsarneranut pilersaarutit malillugit 2027 aasaanerani naammassineqassaaq. Taamaasilluni 2027-mi aggustimi ukioq atuarfiusoq nutaaq aallartippat Atuarfik Kilaaseeraq atuarfittut atorneqaqqilissalluni. Sanaartornerit kinguaattoornartaqarsinnaasut ilisimagaluarlugu atuarfiup pisortaa isumalluarpoq. Jeg håber på, at det her, det bliver en af de få skoler, der bliver afleveret til tiden. Vi har nogle Atuarfiit amerlanngitsut assigalugit neriuppunga piffissaq pilersaarutaasoq eqqorlugu naammassineqassasoq. Inunnik pikkorissunik suliarineqarpoq. Naatsorsuutigaarpullu iluatsissasoq. Maanna taama isikkoqarpoq. Sanaartorneq ingerlanneqarlualereerpoq. Ilinniartitsisorlu atuarfiup nutarsarneqarluni naammassinissaanut qilanaarlunilu isumalluarpoq. Neriuppunga tassa toqqissilluta tassa sulisinnaanngussalluta. Atuarfik Kilaaseeqqap nutarterneqarnera 146 million koruuninik akeqassangatinneqarpoq. Taama qanoruukkut nutarsiassat naggaserlugit nunatta sineriaani silassamik ilimasaarut tullinnguutigineqarput. Ullumi ippassarlu Nuummi seqinnarissuaq aqagu silamik ilimasaarutip sinerissami sumiiffinni assigiinngitsuni qanoq innissaanik tusartissavaatigut. Maanngaanniit unnussiorluaqquatsigit, qujanarlu isiginnaarassi.